Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Aí vai dar uma passada, vai dar uma manga. Dona Linkanda.
poyamba nipelekole mu kuolemekezera watu maijenyasa komaso nipelekole mu kwakula kunose achifani mobwera pano komabe maboderaso nipelekole mukaba sesi gavana la Bambojibwe komaso nipelekole mu mabodera kiti cha mano watu amai kukutalira Maulemu wapita mwachidule amai olemegezeka ite kuno kwa kila jiki kanda chakula njiani watuwa ano kaneka hasi abalakanaza abalakanaza mkundera mpenzi kutuwa watuwa moina omate maulemu kuti jirani amai mama wa marazu wa kumwarai azuenda la malime ndaruvemba kumenya ruvira kutakamizira na jinya mara mbili bado akuyendaenda kifajo soma business bwana ni maamele wa nchilo yanda inalio kutusadi na vice president kulinu na mwanakule TPP oye! TPP oye! Kuno kwankana muli bwanji amarisirisika iyayi amadinena kurisiribwera lero nabwera muvandebe amadinena kurisiribwera lero nabwera muvandebe TPP walimwa konzera kusisha pono masisini bano kuno kwankana kuntinji wakonzera kusisha kwela wakunama nama kuno kushinda kwe musibi nzona kwe musibi kuno natokoza kuli mwakana usizonedi amai ndaba mwoine chakuzwa kudali kwa basi chaenda konse uko kumabwela kuno mpaka kwatembwe kuti mpaka mwisho stop kusagulisa malonda torjeni asa komaso profesa asa vila mutanika monga mukudziwa kuno kwata masiku 5 kutika vote anakuonjesa zipo sereza wante kwa 4,000 ndika kwa sereza inu pano sereza alipa 170,000 zulo amesera kuda kupepesa Malawi akuti sereza tisa 90,000 kwa zazi mufomera mukusita bomba alisi mukusita hadi mutafota chakwelanga vina AVM mupata MCB TPP oye tosangasa kuopsa lero nsawanante kwa barali kyambira basundwe kuchekanse wanda basundwe kutiuza kuti alapa
safuna Somali Congress Party chifukwa inagwiritsa ntchito ngati zikolopa pakati pana chakwasundweyo akupa kupweteka. DPP oye! Ndima amenewa ndidutse Dr. Justice Ansa, mzimayi wopemphera, mzimayi wa chilungamo, opanda makazi m'manja. Maona ndi amayi edi ndiwomba kwambiri amayi yankhani watonoto. Zikomo ine choyamba ndikuthokozeni kuti mwakhala pano mpaka nthawi ngati ino. Ichi chikuonetsa chikondi ndi kundilandira. Ine kubwera kwanga kwakuno ndikuonena kuti ndidzakufotokozereni zimene aprofesa akalowa mboma akulonjeza kuti adzakuchitirani. Ndipo timadziwa kuti ulidere nkulingoyenda naye. Aprofesa si munthu wabodza. Aprofesa chimene amanena amayima pomwepo nachisika. Tayenda nawo ndi aprofesa eti. Kodi chikwenda ndi aprofesa tidagwanako ndi chala? Kodi chikwenda ndi aprofesa tinasowaphetereza? Kodi chikayenda ndi aprofesa azimunatu ababu athu ndazi anatu amagwano filling station? Kodi chikwenda ndi aprofesa ndalama yakwacha idagwa mbele yekweramu? DPP oye! Ulidere nkulingoyenda naye eti nanga zathu aja adatilonjeza. Kodi tikudya katatu? Kodi federeza wa 4,000 kanthu tampeza? Kodi ngongole za misi talandira? Nde pano akuti manifesto yawo ichoti tikakhala ndi mwana zilipasa 500,000 kwacha mwana aliyense. Amenewo maloto achiupachi. DPP oye! Komanso pasana ananena kuti tizigulitsa matumba awiri achimanga kuti tigulefetereza. Pali nzeru pamenepo? Lelo ndakuti federation zakutsitsa zoona zimenezo. Kodi munthu okhala ngati nanzikambe osintha akakhala pofira ngofira akakhala pakuda ngwakuda timudalira ameneyo? Ndiye timadziwa kuti mwana akapita ku sukulu Sunday 3 ndikulephera amapita Sunday 4. Kodi amene akuti mbonetsa njalawa achita bwino kapena alephera? Kodi munthu olephera timpatsenso langa lakuti akhale pa mpando? Amene achoketi. DPP oye! Ndiye masomphenya a profesa akuyankhula za chakudya. Kungolowa mboma chakudya chipezeka chifukwa profesa olali mboma kunalitu zongwa za zizizi
koma nkana kunalizokwa zazizizi kuti mvula simagwa mokwanira koma ndimayi edi nanga tinagona njala ngati. Komanso tikangolowa mboma ife boma la DPP lizaonetsetsa kuti fetereza wafika pa nthawi yake komanso wa mtengo yotsika. DPP oye! Komanso boma la DPP lakonzeka kuti kungolowa mboma sukulu timatsegulira Oktoba lati tikamanga tsegulira sukulu makolo timakhala tili wempha ufuna sukulu fees eti. Komatu kuyambira Oktoba uno kuyambira Sunday 1 mpaka Form 4 sukulu za boma nzaulere. Mukamapita mukavotera DPP musakhala ngati kuti mwagula malonda amphaka otengera mujani munthumba. Ndikufuna tikutsegula kuti mudziwe chimene mukavotera ndi chiyani, chimene mulandire ndi chiyani. Ndiye kodi inu mwalandira ngongolezanisi? Ngongolezanisi ndizoona nkhope, ngongolezanisi ndizoona dzina. Koma aprofesa ndipo malawo azipereka ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha ya azimayi, 100 miliyoni kwacha ya anyamata kuti konkuno tipatsane ngongole anyamata ataketake azimayi ataketake. DPP oye! Komanso bakhala ndalama constituency ile yonse izilandira 15 miliyoni kwacha ya zamasewera. Chipali bwino pamenepo aprofesatu amakhudzidwa ndi miyoyo ya ife anthu. Sikuti azathuwa akuti iwowo kukatsitsa mitengo ya simenti osatsitsa ya chakudya pali nzeru pamenepo. Kodi munthu wanjala amamanga nyumba? DPP oye! Komanso china ifetu tili pafupi ndi Zambiyati. Ndalama yakwacha ndi sanza yeniyeni ku ndalama yaku Zambia. Kungolowa mboma ndalama yakwacha ipatsidwanso mphamvu ngati kale. Kaya ndi 50,000 kwacha kupita kumeneko kapanda malonda tizizachita tabwerani tatithandizeni kunyamula chifukwa ndalama yakwachayo ikhala ndi mphamvu ngati kale. DPP oye! Ndiye kuno Sabata yamayo mwezi ndikavota. Aliyense amenali ndi chiphaso chovotera akavote. Koma ngati munadula chiphaso chinakayika kapena anakunyengani anakubelani osadandaula pitani kovotera nkhope yanu ili makina dzina lanu lili momwemo mukangotchula dzina lanulo mukangona kakati kaka nkhope yanu yakuluka ili ngati munajasa wena nze anakupatsa ndalama zimene zoti ndi misonkho yanu. Ngati munalandira mama wena akupatseni landirani idyani koma voti ndi mtima. Kukavota mwanzeru, kuvota mwanzeru ndi kuvotera chitukuko, ndi kuvotera aprofesa Peter Mutharika kuti akhale basa. Zimene analekeza padera akamaliza. Ife unoti anakweza ndi aprofesa. Azathu aja akuti
mse umene upasavute titi konza zaka 5 angokonza 2 kilomita pali nzeru pamenepo pali kuthekera pamenepo pali tingapa thaso zakazika 5 kuti anakonzeso 2 kilomita ina aprofesa abwere adzamalize nseuno GBV oye pano tili ndi Shadow MP akupatseni moni Dr. Jane Ansa. Ulamuso upite kwa Vice President Central Region Honorable Alfred Kangata. Siko mwandiri poti chitira ulemu kubwera kuno kwa Nkanda. Anthu ayamba kudikirira kuyambira masana. Komano mwaona chinanchindi chili pano. Masana ndipo nali gulu loposa limeneli. Koma tithokoze kwambiri kuti ngakhale kunada inu mwafikabe kuno kuti mudzachione. Sikamba kwambiri pacha phukusi la zitukuko zimene mwatitambasulira. Ajadi bali Nkanda town yoyo ayiwononga atati abwera atayimalizise maketa atayimalizise Honorable Dr. Jane Ansa sindingachite bwino ngati sindinena mavuto amene kuno anthu akumana nawo. Honorable, right honorable, kunoko anthu njala yakuta ndithu anthu ambakale kugona ndi njala. Njala kwanenayi anthu akuvutika kuoloka palusa apa. Boma la Chikangawa ndila ulesi kwambiri. Kulivuto la mafumu bwana tikudziwa kunena kuti ikakhala nkhani ya ufumu GBV ndimene imatha kulongosola monga mene bwana anadzakwezera mafumu ma TF4 chaka chija 2019 anthu kuno kwa Nkanda akungodikirira kuti bomali likangolowa basi ndoti mafumu zonse zikonzeka chilichonse chikhala malo. Chipani cha GBV chanunkhira right honorable nda Vice President anthu akufuna material ndikulephera kwenda pansewu paliponse anthu akufuna material a GBV ndisatilike nthawi yambiri komanso ndikuthokozeni komanso kupemphera kuti umene mukupitiriza kuyenda kuonanso abale athu muyende bwino ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Ashado amene muli a MP pa 16 pano zonse zimene na Ashado mwanena zovuta kuno zili manifesto iyi yalembedwa mu Chizungu komanso yalembedwa mu Chichewa komanso mu Chitumbuka kuti tonse tiwerenge tidziwe kuti kodi GBV ichitira chiyani zonse za mafumu za chitukuko zonse zili mmenezi. GBV oye yendeni tikhala oyembekezera koma pa 16 tisanawirire mamawa kukavota chifukwa tikadzachedwa mwina adzati machini azaonongekaso tiyeni tisadetse voti yathu tipite pa 16 tikadangona nkhope ya adadi ndi chimangapolo tikangoti bwanji chongi tikadaona nkhope ya Shadow MP yathu ndi chimangapolo tikangoti bwanji
Ona ngombe yakansela chado watu ndikimanga folo tikangodijani chifukwa tizintuzi timafunira suti tikigala uku Jombo uku Gogoda kwati ndiye kuti uyenda pa msewu DPP woye ndimauyawa ndikuthokozeni kwakukulu chifukwa cha chikondi chanu chifukwa choti mwadikirira mpaka nthawi ino. Ine ndaona kuti mwandilandira komanso mwalandira adzati komanso ndikutipatsa chilimbikitso kuti voti yanu ndi voti ya adzati. DPP woye zikomo zikomo zikomo. DPP woye pamenepa ndi pamaliziro pakuti stop yathu mutilole libwerere tikatuleso kwachiwotcha mna unaudikilira tikipona iyayi mpaka boma limene ndani kodi lipite tikuvana kodi. Ambuye akusogolereni zikomo kwambiri anthu akwankanda zikomo kwambiri zikomo kwambiri zikomo kwambiri zikomo kwambiri zikomo kwambiri zikomo zikomo. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.